อรุณสุสดัยมีสุอรุณนี่งกัญญามีมิญญาดาเนี่ยสดับกรรมวิธีกระเปิดมันได้ขมังจะดีกรุบนิสเชียนเนี่ยดีกระเปิดมันได้ขมังสมจุนกาจับรัมเต้าหนึ่งปฏิกาอันตรจิตปฏิการโยบายเนาสรกอเมริกได้เจตีสังเกตเมื่อเนาเปลี่ยนเป็นปีพบโลกเจตีตามด้านระบบมนุษย์ขนมปีพบโลกให้โดยสังวะโยบายชุกสังเรียนเนาประเทศอเมริกนี่มันเพื่ออ่อยมนุษย์รัฐแต่ตามจังดังเจ็บใจกลายเป็นบาสนาหนึ่งบัดอรุณสุสดให้กระจุนปอชนำทำไมดอลมองโอนสตับจิตีกรบชนำปีปอนมาภายใบไงนี่จะไงตีดับมวยไงตีดับใครแม่คราชนำปีปอนมาภายใบยังโจดอลปีปอนภายใบอะบัดอมสมเลือกโยกาจับรำเต้าหนึ่งเรื่องรัฐสภาอเมริกาได้เชิญหรือประธานรัฐสภานำไปกรุบกรองสภาปีโป้ตึบแต่หนังบัชนาทกันนาทีในชนามปีพรมาไฟปีกันลองเท่านี้หายคณะประชาธิปไตยรัฐบาลสันลักบาลเก่าไอจราจียงคณะประเจตปไตยดอยซาดามีนคณะประแต่ปีคณะประแต่ปีที่กับปันได้เวมีนปปุ่นได้จบชนาทไอเกเรตหนึ่งและไปปะมวยปีจังได้ยื่นอร่อยยื่นถาแต่ปีจังจ่อดอยฮัดนี้เนี่ยได้เมียนเก่าไอจราณเอาขนมสเพียนังไอเต้าเมียนอำนาจเจเนี่ยการกับสเพียนังเวียประคดนะฮายดอยซาแต่คณะพระเจ้าเถิดใจบานเถื่อผิวเพลียงก่อហើយហាក់ដូចជាគៀសចេញបំពេញនៅច្បាប់ផ្សេងផ្សេងដែលអមហៅថាវាអត់ខ្លាយទៅជារឿងសង្ស័យដែលអត់លក់ដែលអមលប់សង្ស័យថាមិនចឹងមិនចឹងមិនគេមើលមិនឃើញចឹងអានឹងមកពីអមវាភ្លឺទេតាមពិតគេមិនមែនសង្ស័យទេតាមពិតនឹងគេដើរតួនឹងតែម្ដងដោយកັບឆ្កាឲ្យតែឈ្នះតែម្ដងឈ្មោះទៅរកទិសនយោបាយឆ្វេងនិយមសង្គមនិយមកុម្មុយនីស្ត 2.0 ដល់អញ្ចឹងទៅការជាប់ឆ្នោតរបស់គណៈបក្សសាធារណរដ្ឋដែលកលាស់ខ្លួនបានមកកាន់កັບសភាវិញនឹងឯងជារឿងធំណាស់តាមអមនឹងគឺថាគេត្រូវតែប្រញាប់ប្រញាល់ស្របគ្នាបោះឆ្នោតឲ្យ Kevin McCarthy នឹងឯងឲ្យដែលថៅបានគាត់ណាព្រោះគាត់ព្យាយាមមកយូរហើយណាមួយវាគេហៅថាក្នុងចំណោមរដ្ឋសភាតំណាងរាស្ត្រដែលមានអាយុកាលមែនអាយុគាត់មែនតើណាអាយុកាលនៃការនៅក្នុងសភានឹងយូរជាងគេហ្នឹងឯងតែចង់ត្រូវបានអូចុះហេតុអីក៏បោះឆ្នោតហើយបោះទៀតបោះហើយបោះទៀតរហូតដល់ទៅ15ដងគឺដោយសារតែមានអ្នកដែលប្រឆាំងនៅក្នុងគណៈបក្សសាធារណរដ្ឋមានដល់ទៅ20អ្នកហ្នឹងឯងដែលคล้ายទៅជាពួកឧទាមគេហៅថាឧទាមតាមការតាមការទីទៀនរបស់មជ្ឈដ្ឋានខាងក្រៅណាពួកយើងហៅយ៉ាងហ្នឹងណាហៅថាឧទាមរបស់តំណាងរាស20អ្នកនៅក្នុងគណៈបក្សសាធារណរដ្ឋនឹងឯងបានខាខាំងមិនអោយគ្រប់សន្លឹកឆ្នោតនៅក្នុងបក្សសាធារណរដ្ឋនឹងដើម្បីណែបញ្ជូនគាត់អោយទៅធ្វើជាប្រធានរដ្ឋសភាអោយមាននីតិនឹងអោយវាទៅជាផ្លូវការណាវាអត់បានបោះឆ្នោតប្រមាណដងស្ទើរតែជិត10ដងមុននឹងឯងរហូតដល់ទៅគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យគេស្របគ្នាទាំងស្រុង212អ្នកនៅក្នុងគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យហ្នឹងគឺថាគេបោះឲ្យណា Jeffrey Joaquin ដែលជាអ្នក
căn tung chay cày pel đèl Pelosi Pansi nâng ấy sầm tô nè nâng ấy nè bát thiên cha nó nè nâng lúc cái nào bạ cho chưa tới một thái nó ấy nè gọt đằng khuôn gọt gọt lia lê nhá lực này gọt đằng đại trái mệt đen nó gọt gọt lia lê lia lê để thả chụp cắn cặp chơi bát thiên tiết tàu ok kế ban chọn chieng nè mà khá đi khúc bê lưng ấy cả phần thái hát ấy có ạch kế ban chọn chieng mến phần thái hát ấy có bỏ ạch chọp bì bà rô nâu tờ khăn ông khẩn đạp đài rô bò vì trâu tờ ban tàu rô bò nè rô bò khăn đạp bạc đài mên kế ấy chọn chieng hay kế rù rơ kế cho cha khía kế cúp côm khía rô hô đò tàu giúp thang ngay sốc bực ngày sau mong pi bực nó cứ chụp ngày sống là bực ngày sau rồi đó bên nó tầm mầm tan bàn chọp nó biết là cái bàn chọp nằng ấy là bộ phụ ở tiêm tiếng một hay để bờ trăng mình bầm bà ơi nằng ấy nấu sao bầm môi nhẹ tiết nấu tạt bầm bà ơi chẳng có vấn đề đập buồn nhẹ nằng bàn tập cù con thưa ơi là bà mang tập cụ công tác việc ca tập chia pi rồi đập vào mũi hơi cái nào bà chia tập đại bàn tập pi rồi đập pi đã đài rồi bàn cả hơi chẳng hạn này để ông bà biết thà bộ bộ tiêm chẳng mà thầy nâng ấy đòi xa ta để hao thà ở tiêm nâng cứ miên là na kế cao ông pi đầm nang cái đấy nấu con mùi nhẹ nấu con cái nào bà xa thiên nào rót đấy để hao thà à bộ nâng kêu chỉ bộ tiềm kêu chỉ bộ bộ nè phê bộ nè phê vẹt cỏ có hao là hồ đào chẳng nè Ben Crenshaw chỉ ở tây tạ đôi chỉ xã Pram hay có xã Pi ông Blake thái nè kháng ở tây tạ nè giật đi chân nó bỏ ám rồi nè có chuyện mà nàng liền mọc bị Texas Ben Crenshaw nè ngài khỏi miền bế ông nâng bằng hai nhầm bì tùa nâng tích bằng giá nà đây ông chẳng bằng hai chẳng sẵn có bằng tế à nâng viết bì kỳ nạ bạ sao thế nạ rốt hào thần chẳng ủa cho kỳ nạ bạ chế thơ bà đây mình bách nì dê bằng bốn cùng tha kỳ nạ bạ chế thơ bà đây kỳ sát bìa bình bì phô lúc chỉ tràn kỳ sát bìa bình bì phô lúc chỉ tràn phía tràn nâng kỳ chê bà tích thơm hát tế điên kỳ nạ bạ sao thế nạ rốt kỳ thả khơi nế nã bác sĩ thả nã rất nhẹ nhái nã cứ sức để chế bộ bộ ả chú lô khô nử dung cứ việc thật đâm ẩm nát khi nha đòi hát ní hãy bán chìa bình dìa bê nâu múc nghe rồi bác luôn đào chìa đầm nang rìa chọp chân nọt mẫu nó trâu thơ ca đâm bay bẩm ra rìa nâng cái rìa bán thơ ca ấy đó cứ ta nâu thật chơi khi nha thật đâm khi nha nhẹ nhái đâm bay do cậu ấy chế bật hiên rất sợ phía nâng anh ảnh ứng việc mình men tất cả sát rồi bà àm rít đại kỳ sắp nạ bạc sát thiên nạ rõ đấy à bộ bộ sắp sát thiên nạ rõ rồi thả à mì địa lòng tàu mì địa bày xa chẳng lái nên kì sắp nhìn chẳng hay nè ông có vô khơi thàn chẳng này mà ông ở hào ở tiếm này ông hào thả ngủa bói không bằng dù hai tầm mong thằng bán chọp cho nó không bằng bởi nhạc bà ơi nè bộ dương đâm bay ơi thơ bởi thiên nâng ấy đâm bay rút rơ đâm bay nè to tăng nâng cái nạ bạ xa thiên nạ rốt đà thơ ơi bởi tích tích ti nâng bởi thiên nha thập đây nà sáng á nà chẳng ôm khơi anh thẳng chẳng đà mà thế phía chân nào lờ bị phốp lúc có kì khơi anh thà mơ nọ đầm na bị chia thập tai ảm lệch ảm nam chia thập tai nên bị ắt cát chăng ạ bởi việc tiếp tàu nâng prate sùng công dùng prate communist wing mà bọn khởi sự bái chân đôi bàm an miên đau tàu nè chieng mà pon hay có bay pon này ông plek bà đây đây ế đôi chỉ bay pon chết bay pon đó nè đầm nang đi rồi bà nè cái nào bạc không đi chân đó nè mau bị chết ngay mau bị phe tịch phe cho nên na gục ở đây nâng anh cái bác cho nó sra cứ thả lồn luôn nó sen lồn luôn là chẳng dương trâu bình hết mơ thả hồi chó hẹt ấy có cái nạ bạc xa thiên nạ rõt nó tỏ hẹt hùa cái niên chẳng
mấy cô ở school rồi biết bây giờ thay bắt tay thế rưu dạng nà. Bóng ôn nè sạch đập. Bóng ôn nè sạch đập chỉ trì cơ rục. Sau khi nhận được cầm nâu lưu chạm vô bài sư phía ảm rích đều kì hào thà rì nhê rì nhai hốt tàu kì cháu thà cứ chì phê rì vạc cò nâng. Nâng xăm xuân rử tế tam bất nâng cư chìa rướng trăm trâu tam bất nâng hơi kì hào thà sư phía nô. Bị bố cứ chế tì cái lại này ca bằng chanh mật tế hỏi chùm tốt nâu ở vây nè xem xem đã kì mình sớp kì tiêm tia đầm râm ở trâu rứa gọi giá nạc rồi vì rụp hiệp nâng về rì nhé rì nhai chẳng ôm tay anh ta bằng chạy rừng nâng tàu lờ sạ phía rà bác bà tế đè rà bác tế communist hay sang công nội dung môi chùm nuôn nâng ấy cứ sạ phía chẳng ta tàu lờ lù nà bác chân nọt sra sra cao sập mà rồi phía rồi bác chân nọt sra chẳng có bắn ta sạ phía đè trâm trâu nó ấy vì trâu miên sất sảy phiếp này ca cho chạy về nhạc nó có nó cả ở đây nè đè ông pra biệt thà vì trâu miên sất sảy phiếp này ca cho chạy về nhạc nâng bì pro thà àm rách bọc tôl bê nì nâng vì át miên sạp phía chế bì xe khăn nông rương bọc chân nọt nông khăn nông rương nè bọc chân nọt ôi bất nào nè bây giờ chọn ai cho chế bệnh thiên rất sợ phía nè dương khơi môi ạ tích cảnh lòng tàu nì nâng ánh cứ chế phó tăng đó là ơ bằng phót đè ông chưa thả đè ông bàn riêng sốt thêm môi kì lạ tiệt đồng bốn ông bàn chạp ở rõm tàu nâng thả kì cua thả nó nghiệp bình nháp nháp bất nào đấy có chọp hẹn ấy có thường chăng một ông bị ông sỏi nè một bị ông khoác khà đấy tàu khơi tam kê thả cua để bị nhập nhà thôi mình men trâm thả ông mới nào bảo vốn bỏ bữa nẹt hàng sẽ đám môi chùm nuôn có kê thả trâu để bị nhà bỏ ơi nè mình trâu bằng cát bằng hà mình trâu bằng cát bằng hà thế bị pro thả protein cầm bông tại đạp na trâu cá, bảy nhá thua cá đầm bảy triệt, kiện vậy nưng có trâu đá, hỏi ông có khơi thả kiện vậy nưng cái chăng đá, vì bố mình trâm thần chăng đấy xong bảy tập thiên à tây tập thiên này rồi chấm, quát chia quát quan trâu bảy cái chôn nưng thả, cua quát ẩm biểu nêu ơi đầm nang đẹp xem trên thiên nưng bảy nhá bỏ ơi Kevin McCarthy nưng ấy bàn chọp thôi chỉ bảy thiên bảy nhá đâu, nè. Anh đang nguyện chẳng, nhưng cứ nhớ khơi thần chẳng. Bởi hơi đòi tập về ông dô là nâng tớ tớ dô nó đòi xa thẻ cả bọ sài em bị Glenn Beck hay nâng bộ bộ nè để áp phía rạng thì giống cứ bộ bộ kháng sát đám để lo hay đôi chỉ tích tiết nó. Bần dô nó tớ khơi sạch cho đường nâng về dàng mạch. À mũ là hát nâng ấy cứ thả bộ bộ đề kê hào thả bộ bộ ở tiềm, rứa có bộ bộ bạch chẳng. Tiếng mô phê nẹ nâng ấy đề kê nâu krai mình bọt chân nọt ôi nâng ấy. Kê tiêm tí ôi kai prá, rồi biếp vỉa rạ thua cá nọ khôn nông sạp hìa. Rồi biếp vỉa rạ thua cá nọ khôn nông sạp hìa nâng, ông có bán phía nhạc luôn tâu nâng à vây đề ông kê thật ngọt một chỉ dù một hồi. Vì bốn đọc cho năm một hai đàn ông cho được chung ngọt thảm. Giờ phía lâu nâng thơ ca ấy chân bị bố thảm. Nâu khốn nông cảnh chóp thả bị ca. Đè kì hào thả ẩm nát đâu lơ giờ phía nâng ấy bàn á nổ mắt cảnh chóp thả bị ca. Ôi rọt thả bị ba chai lối nâng á chóp nâng lùi về chân nà bà bốn lùi về chân mẹn tên đâu. Hồi ạ cảnh chóp thả với ca nóng rồi dạ bệ buôn đọc cho nam trong cơ rồi nế. Để ông chân ngọt lưng cư thả. Kì ớt đèl ban thua ca áp bì prai bọ srai nổ nông sử phía mạch mạch dạ đầm bây thua ca bọ chân nó đây. Ở đây. Cư sất
sách tệ prapel asan chẳng ọ prapel asan nâng cư thạ đo thạ ú sẽ ai lắng phốt sẽ ai lắng phốt phốt nè phốt ngay tìa đây nè rạch sập hiê nâng trâu tệ á nụ mắt nâu ca bằng to ôi chai to thật thiệt á nụ mắt bằng to ôi chai thọ ôi bằng to nè cần chấp thảm ca ôi chai to thật thiệt nâng ánh chỉ trang đoan nâng ánh à cần chấp nâng ánh kì tao chanh chìa là bài ca chìa cái đá nè đo tàu buôn đo tàu buôn bọn bê khá bẩm bơ bọn tùm bò bà bồn buôn bọn bẩm bơ bọn tùm bò hãy kì tha bác sân ọt ngay nâng bác sân ọt giúp nâng kì tao đào lỗ đào giúp nâng á đào giúp nâng kì bác sân ọt nhìn đó ôi mrai à ná tàu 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 an nè tàu an à chạp bạp nâng ấy nè buôn bọn tàu bẩm bơ bọn nè tùm bò nâng ấy ngay nâng đâm bê tàu bác sân ọt giúp nâng vì ác ông bị chết ngon ta hồi cho hai đây có thợ cá anh chồng ta vì mò cầm pi thợ cá thợ cho thợ lao vì chết đã bê liếc chết đã khoát bê liếc chết khoát đó chẳng đâu nè kỳ trâu bò chẳng rương nâng vì bạn bài thi liệt đòi cả phần dồi mò bỏ bụi sẽ phía để kỳ phần dồi mò hay nâng nè Glenn đi Glenn Beck để ông chết đã phong đã đòi bà bôn để sắp ông lấy bàn bờ nữa từ nhắc luôn thả ô mà cha thà lại ấy tam bật nâng sẽ phía là bỏ ảm rích nâng ớt đầm na ca mốc chỉ dù hời ớt đầm na ca tàu tam bẹp bắt để sẽ phía chấp đam bị đam ti mốc nó bị rồi xài sắp bỏ môi chân nam bị rồi xài sắp bỏ chân nam còn lòng thỏa hơi để ảm rích kì kể tạ tang sẽ phía mọc nâng ấy nâng cứ âm na chai lùi nâng cứ sẽ phía trên nhạc xâm rách hai miên ca tờ chết to và khi ní áp bí bài nâng không sẽ phía ấy chỉ cho nó đâm bây xâm rách chất thạ vi ca nâng ấy bí bố thạ thạ vi ca chỉ lùi rồi bỏ riêng hai sẽ phía nâng nàng riêng cứ chỉ bọc cô để riêng bỏ chân nọt ai mình khởi nhé cái bọc bì nam đó bì nam đó đầm bay ơi sẽ phía nó tàu tàu cá bia phao bây giờ giờ bao riết bờ mình chân té à rót tha bị bà để ôm hào thả à chai lùi kê nâng ánh vì chết ta chai tam ẩm bờ chật nấu khung cả là nay sẽ phía là bao ẩm đấy nhưng cứ ắt đầm na cá một chỉ du một hơi đại dương khơi đại việt tích tì nâng ánh công tha cả nã bạn và chia thập đại cái nã bạn sa thiên nã rót nâng ấy co việc bà pli bà plơ mẹ pli plơ đấy nè co việc bốc rồi lui nè khúc khất kia nâng chả chóm vô cho ăn vô cho ở đâm bay thôi chẳng nâng kể thưa mẹ bảo vô đấy sẽ phi á kê sân ở chế bạp nâng bộ bộ nè đầm nang rí đầm nang rí nè nâu khăn nông cái nã ca mạ ca sẽ phi á đà miên đòi tàu đập bay cái nã ca mạ ca nâng nã ca mạ ca mùi krom nâng ấy kê miên ẩm nai nà đà ca nà kê bán căn cái ban căn đầm này rư có chia sẻ mà chất rồi bỏ khả nạ cam mà ca nâng ấy về thông ná khả nạ cam mà ca nâng ấy chia nẹ chặt cháy hơi bị nứt mơ nâu thạ với cá rư có chế bạp xem xe nhà kia sẻ nâng ấy chia krom nâng ấy bờ kê mình chỗ chất kê ớt ơi à chế bạp nâng chanh tê ớt ơi chanh rùi tê ớt ơi chanh bị khả nạ cam ca nâng rùi tê bì bố chế bạp rư có ua thả chế bạp tầng ớt dân đâu nè tôi đã khả nạ khả mạng ca nâng ánh kì ôi chè như rùi tốt bán bà thiên sạp phía miền nằm nái thông chiên kì bằng phốt rô bà thiên sạp phía nâng chuyên nhạc đài dốt chạp bạp nâng dốt tàu đạ ôi nè dốt chạp bạp nâng dốt tàu đạ ôi kì hào đà floor floor nâng cứ ôi sạp phía bình ẩn sạp phía bình ẩn nâng thua ca áp bì prái hay bọc chân nào nông ca rần này nè đài dương khơi một chìa tràn nâng cứ phía tràn nâng sẽ phía ớt ban chạy chạy tế. Ớt ban chạy chạy tế cứ thà sắp tè khả nạ khả mạ ca xâm rạch hơi. Bà thiên sẽ phía nâng chạy nạ căn à nâng tàu đạ rư mình đạ nâu lơ vía thằng ớt đòi hát ní ẩm nạ chạy bọc bà thiên sẽ phía nâng bàn khai tàu chạy ẩm nạ chạy. Tì bay nâng nè giang nạ cái đấy.
Bà bánh tay mình mến bán sẽ cái đầy thả đòi xa để ẩm nai nâng chân thế. Ẩm nai cho bà bà thiên sẽ phía hay nâng chắc chay cho bà khả nạ khả mạng ca thằng ổ nâng ấy. Cứt cứt tâu, nhạc đè xâm rách. Ca nghe mến tên nâng, miên đà bị bày nhạc. Nâu khả nông sẽ phía, hay nâu khả nông bà thiên sẽ phía khỏi chẳng đạt. Miên đà bị bày nhạc đây, bà bộ đầm nang rìa thằng ổ. Để บุญรอยสามสปรัมเนี่ยนั่งคือฮะเบ็ดเดอร์บุญรอยสามสปรัมเนี่ยนั่งคือตับคือตับบุญรับเนี่ยเลยแก้วปีนั่งกรันแต่เมียนแต่ชิโมเต้แก้วปีนั่งก่อนแต่เมียนแต่ชิโมโดยท่าอัดบานอ่านอัดบานต่อว่าได้ตัวไปเลยต่อว่าก็ต่อว่ามันก็ได้ไปพวกระเบียบวิริยะในการทัวร์การนั่งไอ้บาน กัดเจิงกัดได้โรบัสดำนางเรียเมนเทนหรือกับประสิทธิ์เมนเทนสติกตีแต่ยื่นเคยอเมริกโคยการมักตัวสับไงเนี่ยเรื่องราวปปุรัสเพียปปุดำนางเรียมาไพเนี่ยได้เรื่องรู้บังการเพลียงโกบังการ ฉะสอกเนียนกรรมนกนุ่งสเพียอเมริกได้ยื่นเคยมวยอัดติดกันลองเต่านี้ปีพบโลกแต่งมูลนึงเพื่อจะนึงคืออัดบานโยดังเตะนักเฮ้ยอมเจเนตามดานอ่านนึงมวยได้นั่งเองเนี่ยก็ควักจีจันนกนุ่งอัดดำนาหรือบอกเก๋นั่งนะปีโปรธาโดยที่อัดดังอ่านเรื่องราวหรือบอกอเมริกนึงเติบอมพิยะมวยกันละทิศนกตรองท่า นอตรองท่าสมได้ระบอบอัตยตะประเทศเนี่ยทับใดดอนัลด์ทรัมป์แต่ตัวไปอมเหมือนความตรอควัดชอชมบทเตียนนั่งก็ได้อมอัดความตรอเตียนได้เนี่ยอมอัดบานนิยายพังมันตอนบานนิยายแทนเตียนอัมปีจะรักระบอบควัดนั่งเองเวทเทอร์โคการนั่งก้นบ่มนัดระบอบอัตยตะประเทศเนี่ยทับใดทรัมป์ดอทมเทง ดอปิดพบโลกมันแม่นตรมแต่อเมริกเต้บางองค์จะตีกระบโอ้ยกัมปีไอ้ปิดพบโลกแต่งมูลนึงเต้าจำเปียก้นมันนึกได้ดึกเฮาท่ามันนึกได้ข้อเกี่ยวข้อแองยังได้อมเฮาท่าเนี่ยประอันเนี่ยอันเมียนเจริญเรย์เรย์ไปกิจุนอ้อยอันเมียนมีแต่ดอนัลด์ทรัมป์มวยนึงจินะเฮียนเต้ากับชการนะปีพร้อมเรื่องอ่ะเศร้าเหนาขนงเสพี บางคนนั่งสบายสิเพี้ยเจเนะสำรัจสิเพี้ยมีอำนาจคลังนักขนงกาตบโต้เต้านั่งอำเภอเวียดเวรบ้าประเทศนี้ทำไรบ้าอเมริกจังไรคือเวียดเมียนอ่านนั่งเมียนอำนาจนั่งคลังนะโอ้ยไปพบโลกจิตรันอัดบันดังอะไรนั่งไอเล่านี่แต่ดังอะไรนั่งประตูหมอกท่าปู่ปู่แต่กลางมาเพย์เนี่ยแต่เรื่องรู้มาเพย์เนี่ยนั่งเองกูจะอำเภอแต่เก ที่บัมพอดเต้าเกสัมรัจจ์ทัวร์กาประชังเต้านึงดำนาดาเต้าจะได้จะได้รบรัฐสภาในวอชิงตันแต่ประเทศนี้อัตยตาประเทศนี้ทบได้ดอนัลด์ทรัมป์ในเย่เจียนย่อยท่ายื่นนึงสตาร์พุทรัมในวอชิงตันวอชิงตันวอชิงตันก็ขอดาวท่าวอชิงตันโบรกัน คือบางสิ่งใดท่าอัดดำนาคาเตวอชิงตันวอชิงตันได้ชมว่าท่าวอชิงตันเนี่ยปกติเอ็นโพจรัตเซนีร์บ้าอเมริกันนะสเปียร์ไปเอาเนื้อประเทศเนี่ยไปเนื้อหลังจากก็ท่าวอชิงตัน is broken the swamp in Washington that we have to drain the swamp swamp นั่นคือได้เล็กจัก นู่นขนมแบบทอดบ้านอะไรเนี่ยมองไปได้เล็กตึ้งเกดูทางกิจกรรมดอกเวียมการนั่นเราจะเห็นเขาใช่ไหมหรือก็ท่าเนี่ยเตี้ยเดาเต้าสะอาดนึกว่าเต้าเมียนโพชรอมเหมือนจังอมเฮาท่าก่อนยัยปีเรื่องโพชรอมในวอชิงตันโพชรอมนึกนู่นขนมเป็นสารโยบายนึกคือบางสิ่งใดท่าปุ๊กรวยติ๊กตีเธอการอัดการเธอการเหมือนกันโดยให้ดีให้ เนี่ยเด็ดดังเรื่องนึงให้เด็ดใส่คลังคล้าให้เมียนรัฐพิบบานกอกโก้กับกายวอชิงตันนั่งอ่ะ
để bàn bật đàl ỏi đầm nang ria hay nâng nhẹ nhiều bài thằng sẽ đam môi chấm nuôn để thun thập nâng nâng bộ bộ Washington để thưa ỏi mà ha nó co đó là o à mày để dùng qua nâng ỏi việc thích thì một tuần bài cho bạn nè ấy cứ khai tàu chụp phụ trầm đòi hát ni hai ban chìa bộ bộ để răng rung mà phải nhẹ nâng ạ cứ chìa nhẹ để bố chìa khuôn bố chìa kết vô rồi bác khuôn răng thật tăng mình thơ tam đầm na là luôn thơm mà đá rồi bác sập hìa để kì chẳng bà nô vì bố quật cách thả bờ quật cách nhưng quật cách mà cách nâng cư thả bàn bẩn đà ở Kevin McCarthy đã để lâu khai tàu chìa bà thiên bà sập hìa nâng ánh dùl prom tam sầm na rồi bác dùl prom tam sầm na rồi bác ở tiêm tiếng mà phải nhận năng ánh đầm bấy cài prá rồi biếp về rạ nâu khăn ông rớt sập hìa đôi tỏ tỏ nền bà thiên bà thiên rớt sập hìa miên ẩm nạc khẳng nạ một tổ lập nì ẩm nạc cư thà quất chế nhẹ chặt cháy rư có miên ẩn thịp bồl ôi chui nạ na muối chui đầm nang rì na muối ôi tàu căn cặp nạ cam ca nâu khăn ông sập hìa đài miên đọc bày cái lại nâng nạ quất chui nạ muối ở chăng đâu hay nâng miên ẩn thịp bồl bì rư bố thà nạ cam ca hay nâng bật thiên sập hìa nâng ấy vì rùm đầy khí nế bán chìa bắt môi chùm nuôn nâng ấy việc bà tránh bờ mình sọp tàu vỉa hối nâng việc tuy tâu nâng rộ bọp để chơi tập đài mẹn đèn ấy lâu ní sập hìa đâm nang đi hà bọc nạ bạ xa thiên nạ rọt nâng đài bàn thô rì bìa bìa đạ nâng cư sà nâng thà nè to tàu ní bà thiên sập hìa cư đâm nang đi tài mùi nẹ ai sà ai chna ơi kể hào thà ai chna ơi bằng chọc ai chna nâu rồi biết việc rẽ đầm bây thua ca áp hiếp rái bằng chọc đầm nay như rồi bỏ đầm nàng rồi bỏ bật thiên bật sập hiếp nâng nâu bê nâng tại mùi nẹ bán ơi tầm mà nẹ nâng gọt sna tâu kê nâng thua ca áp hiếp rái hơi kê bỏ hơi nâu khnông cả rồi nấy đi mà phải nhận những cái nơi ta cho chúng hồ bà kê ta đá bà sân dạc bà kê bà làng vinh bàn sự kê đầy thà Kevin McCarthy nâng thật lạc liềm nâng nông cạn này nâng bà sân chìa quạt thừa ca nâng anh có bắt mình bóng tam dọa bò bà quạt bà nè bà bộ để chúng ta mà phải nhận nâng tê đòi tiêm tiền chẳng nâng miên ca phá đô nâu khăn ông cầu ấy nằm nang rìa nếu không cầu ấy cái nạn tham ca là bao sự phía chỉ chờ nâng kê nâng bàn bánh chố bộ phụ nè đè miên ní nè ca áp phía rẽ đầm bay cai prai rồi biếp phía rẽ nó nông sự phía lạ nâng lạ còn lâu mau pi nam mà đón kê bao sự nọ sự phía bà chung khang na chân hai nâng có lòng căn cặp đầm nay tao miền thị trấn nên tình tôi ấy chẳng nên gặp anh ta nè cả anh nó mất nấu ở vây để thầm nướng tròn để thưa tròn để bắt chót nè đòi nè đôi thà admin ấy chúng ta ở tiệt hà giang thay nè bà bố thay phải nè môn pe để cứ thay nè nấu khai nấu khỏi pe bắt chót này mà khỏi pe bắt chót này nương ngày ông chăm khỏi pe bắt chót này cảnh chấp thạ vị ca mùi gần đó sở nhà bẩm bẩn liền đó là bom bồn chỉ tì cái đó cảnh chấp thạ vị ca mùi gần đó sở nhà bẩm bẩn liền đó là đại kỵ bá chân nọ nè đại kỵ bá chân nọ ơi nưng cứ tam bất nưng rồi hốt đo tàu ôm phết thai, sự phía bị miến buôn rồi xàm sập rầm á,
Bạn là ông chăm đôi thà bác chân hốt rồi hốt đo tàu nè. Đôi từ chiến pi rối à vọt ở miến á, bác hồn. À vọt ở miến đôi chiến pi rối rứa có buôn rối chăm đăng là ông lấy trời. Ông lựa thì hòa nâng á nè. À, bí phố, à canh chóp thả vi ca đèl ông bằng hành thà đèl thuộc bạp riêng rồi bác ảm rí căng thôn tàu nâng dô lưu dô rồi chạy tạm chật nâng. Mà liên cái đó sẽ nhá bẩm bẩn liên liên mùi liên liên hay cái đó sẽ nhá bẩm bẩn tiệt bạn nó còn nè cái bao chân nót nữa cứ à về chấm miên cái bao chân nót đòi miên vật miên cái bao chân nót đòi mình chăm bách vật miên này bị pro ấy à nâng cứ chia ra biết về đấy để tạ tay là nâu chùm non nè nói chùm non nè Nancy nè rồi bỏ đại quạt thơ bà thiên nè rạt sạp phía nâu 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 bì chân nằm mọc hài ní nâu bê khô vết nâng kì rốt mà chô bái nâng phơi chân tiết kì đâm bay bằng thoi nâu ếp tì bố đâm nang rìa tặng ớ đâm nang rìa ôi miên tài chung mô tế nè sruol căn thể sruol tao mình chăm bách mối chăm thể bậc phải khai tao hay bờ sruol tam kê nâng ấy nè kê nâng chui tiết ở chọp cho nó tiết kê nâng chui lui ở vị chọp cho nó tiết đam bay ấy đam bay bốc rồi lui chà bốc bốc cho nâu Washington nâu nông phụ trọng nè Washington nâng ấy kê thơ chẳng bảo bọn kê thơ chẳng đòi hẹp ní à rất biết về rẽ nâng vì ban nâu khôn nông chế bắp nâu khôn bạc sạp hiê chả nâng ấy kê thơ chẳng ban chìa à bó chân nốt thay vì ca mà lăng nâng ấy vì ọt chăm bách nâu phóng vì phép nê vì ọ chùi bá ọ vì cứ thả kê hào thả bó chân nốt đòi nè đòi à vì chì miên ọt miên ban tàu chết ọt miên ban tàu ấy để chế bí xác hình chọc thay vì ca để ông dây bị đàm tin thay kê tàu chết nhá nè. Ok giang nà cái đấy bún rôi play nè nâng nè miên ẩm nà để ai cách chẳng cốt mẹn tên nâng vì ta bị bày bốn ẩm nè chẳng nè vì ta chẳng nó không nông bởi tế nà đôi nó không nông bởi tế chỉ trang hồi đoàn chẳng tâu sẽ phía ra ba ẩm rách nông rìa bê bốn ẩm nàm chong khói nè vì bốn ẩm nàm chong khói nè vì ông sân ở thả xong rồi thả chanh những nâu thay phỏng nâu thay rồi biết bà chia thấp bà tay à sài sạp hìa nâng sạp hìa miên ẩm nát rú rơ rốt đó nhớ rộn thấy giang hỏi nắc kì tôi thua ca áp bì bài vì miên à nâng nắp bà là bèn kì lê nhu vi ếp xem xe nha tôi tiệt hỏi chết ở ca ni phỏng đấy ông còn ta còn tại bình dốt, còn tại chậm điệp chút bảo ôn bị rừng nâng. Ta tâu nâng, việc si song tâu nâng, bộ phụ, làm nàng riêng bác bò mà phây nhạc, để miên kê chứ mô chìa bộ phụ, à phía rẽ, bộ phụ, nử dung khẳng sẽ đam mẹn tên nâng anh, tiêm tia để trâu bán thì chọt bạc căn hào chứ mô thả cư chìa phê rẽ co, bị phốp lộ cái hào chúa thả bà bộ à sát đam rừng rù nâng ánh cứ về tiêm tia cách để vô bài tàu kháng sát đam ọt miên bà ọt miên thả mấy cái gọn là khăn ông này thả ôi thả cách vô bài tàu kháng sát đam cứ sát đạ khó mà hồi ông dây anh dây đến bà bôn sự kết mớ cách tàu vô bài kháng sát đam hay nâng cách tàu vô bài kháng chơi nâng ta à môi ná à khó mẹn tên dương khơi căn tè chá bà tàu một tổ bê nì ở lâu nâng xí xong thả, cả tiêm tia ở cài bài nâng ánh, hỡi cái đạ con sao mùi tiết nâng cứ thả. Tâm năng đây tài mùi nhẹ đây. Ai tiêm tia ở rộp biếp về rẽ để thơ cả áp phí bài, cứ cả trở chết về nhạc hơi đọ. Bởi thiên sự phía nâng ánh bản phố bị một tốt bên đi, bởi thiên sự phía nâng việc căn đã khlang tâu, để
kê mình ai để vi hạ đôi bám ôn khởi trả bái nè nè đây nè dạ khởi này sợi nè sợi nè nè Pelosi nưng nè hạ đôi chuyện nè hạ thừa riết hỏi kể chuyện chấm riêng sách đã đâm bay chuyện sách đã sai hạ chuyện ôi cái đó à chấm riêng sai hạ chuyện đâu crop bớt thế bà muốn đâu crop bớt thế hay ôm sống bệnh chết thả chấm riêng sai hạ chuyện đâu crop bớt thế nó tiếc đấy thả sau khi cái nó crop bớt thế nó sợ để crop bớt thế cái chuyện chờ nó nông phục lục phục vụ để bớt thế để bớt chết để bớt đại đau mệt thế nó bớt thế nha hay bớt thế để ประเทศอธิปไตยอมหาวทาประเทศอธิปไตยแบบสาธารณรัฐโดยอเมริกันนั้นโดยจะมีแต่มวยนั่นไงพวกแก้วปีนึงบ่ถ้าระบอบประเทศนี้ทําได้ประเทศนี้ทําได้นั่นเองเนี่ยกันอํานาจนั่นเองก็จัดแจงถ้าไม่ถ้าไอ้คือเพื่อเฉินคือเกบานเต่าจังให้บ่ดำเนินเรียแบบประเทศอธิปไตยอาศัยสภาวะนั่นเอง บ่นโยบายรัฐมนตรีได้คลั่งนั่นเองคือถ้าก็เช่นเนี้ยบัญชีเอาสภาจังฉบับไอ้จังหม่อมเอาสภานี่จังสภากรันแต่เจียเกี่ยวกับรับสแตมป์นั่นคืออภิธารับสแตมป์นั่นคือบานเสด็จถ้าตรากระสู้นั่นเวียนแม่นตราได้ตรากระสู้นั่นคือถ้ารัฐสภานั่นกรันแต่เทียไวตราตามกาจังบานรบบ สำนักเยอรมไทรโอ้ยสำนักเยอรมไทรนั่งเจเนะเนี่ยเดี๋ยวถ้าเนี่ยมีกรมการเงินบ้านเยอรมไทรเจเนะจัดแจงเธอถ้าแล้วนั่งแจงฉบับนี้ฮะแล้วนั่งเตาเสดทางเจฮะแล้วเธอจะนะเกสภีดำนางเรียมวยจำนวนนั่นนุปเตียมวยจำนวนนั่นคือถ้าเกิดดังสภีเลือกได้ให้เกิดไปเอาทมตรงกุยกับไอ้นั่งไอ้เนี่ยมีนมกมีนมอดประคายจราอันให้กรมหุ่นจีจราอันนั่งไอ้เกิดเตา เกี่ยวกับเตะตรงโรคซีดำใบอ้อยรัดนั่งเองเจนฉบับเจ็บฉบับจ่อดำใบแก่แปรหรือไม่แก่แปรไม่ดำใบโอเคบ้านฉะนั้นยุ่งนะอันนึงเวียคลายเต้าจีนจังแต่อ้อนึงคือสัตว์แต่บรรดาหมอกอัมพีเอาไว้แต่อมตายแต่ในเยธาระบบเกี่ยวกับไตนอกนุ่งโลกอย่างนี้แต่อมถาอเมริกนั่งเวียแพลกนั่งเราตรังระบอบประชาธิปไตยอาศัยแบบระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐนิยมคือระเพบลิกโอเคแต่ข้อเกี่ยวกับเรื่องเวียข้อเกี่ยวกับตอนนั้นเรียบบัชนาทเนี่ยพิจารณาบานจบชนาทได้นั่งอ่านนั่งเวียนอกนุ่งระบอบประชาธิปไตยยังไงนะให้อมแต่งแต่งเยธา ระบอบประชาธิปไตยเราเลือกโลกอย่างนี้ไอ้หมกตัวเป็นนี่มีแต่ระบอบหนึ่งระเบียบประชาธิปไตยตรมตรานุเตะแต่ละอ้อเชียงเก๋ก็ปนแต่โดยซาสัตมันนึกเจตถวยเจ้าชกเสาประชาธิปไตยนั่นแหละกิจจะชกเสาโนครุงการไหนอมจังเยธาโตใบเจียอาเสาหนึ่งเวโคจอร์ไฮไอ้เหล่านี้เกตเราเรียบจำเสาเจตทำไมนั่น ขนมกะอะไรอ่านเนี่ยมาเพย์เนี่ยได้กี่เฮาถ้าเรื่องรู้หนอระบักหน้าภาษาเทียนน่ะรับหนูนุ่งสีเพียระบักเหมือนเนี่ยนะอ่านนั่นคือเกเรือรู้เรียบจำเศร้าจะทำไมเนี่ยนั่งนั่งตะปันแต่เศร้าใส่ก็ได้สัตว์มันนึกส่งไปแต่สัตว์เดรัจฉานไม่ไปเจอสก์เนี่ยวิเจอรอกหรือดอกเซมเซมวยจำนวนตำรามดอกสัตว์มันนึกโดยเหตุนี้มกตัวเป็นนี่ มันดังเฟอร์มาเจวิตอลแต่สัตว์มันนึกนั่งเองเวียเวียตรังเฮยกาเปียสถาบันนั่งเองเมียนเนี่ยใส่กาเปียสถาบันนั่งเองอ๋อแก่แปรเต้าอ่านนั่งบันเวียตรังอ๋อที่ฮอดโดยเจียโนคุณนงสุพีระบ้าอเมริกาเดียวยืนเคยถ้าโอ้ยใหญ่ใหญ่นะเนี่ยเจตระการ์ยใหญ่ใหญ่นะไอ้นั่งตุ้ยเต้าเวงประสันเบิกเมียน เนี่ยเรื่องรู้มาภายเนี่ยนั่งเสบนำนางเรียมภายเนี่ยนั่งเทสการเจอเรือประเทศเสพเพียหนึ่งเต้าหล่อลุ้นให้ดำเนินการดอกนงโพจอมวอชิงตันนั่งดำเนินเต้ามกดาแดลเจียดาแดลอดเมียนเคยไอ้พลายเจให้เกนอมเนี่ยใส่เชียงดำใบประเทศทวีปไต่กาเปียเรียกาเปียพาร์มยอยเรีย
ca pia bà tê bà dương ai chẳng kể chiếng gì miếng ta đáy chứ ta lê nâu lờ luôn ta đáy nè dạp đó là kể chả chê thà à nâng vi ạt rô lấy thâu thâu riêp chăm sao chả thâm mây nâng kê chào thà chê bộ bộ ở tiềm tờ vinh vì phốp lô dương ni prai bộ lạc nà bà phôn chê tì kê rộp ká cổ kích nâu khốn nông vô bài rà bó ảm rích đàl mình đàl miên mọc đàl ôm thà chế bị xét cái nông dạp bếp đắp chân nằm rưu gọi đắp rằm chân nằm còn lòng tàu ní tích tì mẹn tên đại lục rù Dennis Prager gọi thà ảm rích thlop ta chế bởi tế đại nôm chanh nâu cùm nít lọ lọ xít mà nụp xem xe lạ nặng lạ tàu lưu bị bộp lúc ấy lâu ní cứ ảm rích những tay mất đoàn đại chế nhạc nôm chanh nâu tốt sẵn nạ cùng nất bạp lì bạp lơ hai ảnh đo thiên tiết tâu bạch tế nha nha nâu không bị phốp lộ hồi ảnh ứng cả bật chẳng mẹn bà bồn đè ông thun thọp khẳng nà sẵn khâm thà àm rách mình toàn thật lạ chứ rô tê còn ta nè còn phì nâng về chỗ về thật lạ thông bốc hai nâu sao băng nè à con còi tít tít nữa bà sân chuyện đây là bé viên lẹ tàu hái tít tít hái nằng bắt Amrit Dalor đại dương thọp khởi nè sông ban tran buông xuống ơi yết đi thọ ban nè nô nông sọc Amrit hái cái prà sau mượn thọ nằng ai lang quỳnh ở ban trầm trầu นิชเจเนติกระปดมาเตกมังสมออยสกหายสบายพอบ่า